Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Non nangkeleji MP kilik nangkatebokbom apor ahut, lakha 26 Duarbagori constituency APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti aphan nelitum apherangke Edwardson Kro pen lamthe isi hini karju padopon. To tangte angton pen lang iktha lapen arjupon ik sinang. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an tame neli Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen kardom pipajirlo, kardom. Aning bang tame nangtumphan ison pen ison birta nangkevanpi asonthotsi pini thota nangtumphan isi birta nangkevanpi pensi aphansi neli arjap-iklo. La kodano pen te ladak Dolamara Rongmarjong ladak pathu aklam si neli do-iklo. Lapen apar tame ladak Dolamara konat a-constituency si puri lamte lakha 26 constituency si Duarbagori angkang si puri-iklo. Lasi jasemet pen pini nangtumphan labangso abirta nangkevanpiji mate neli karjap ke lahenlo. Non MP election mate bangphu kilik lapen bangphu kangvai labangso kachepate ajaimek nangleji dokdok do. Lasi labangso bangphu kangvai kachepate ajaimek nangleji dokdok ahut prekjam prekjam a-political party atum do lapen prekjam prekjam arat chari asong atum do. Methang methang arat chari asong kachepahaiji aphansi non apong ajakong kachepherang asonsi thekponlo. Lasi Karbi Anglong adang along tame non kangtang kring pulote opposition party pulote APHLC henlo. Lasi APHLC atum aphan neli ethe the alam kachingki kachethanponji aphansi neli bor-ilo, athe bang ke ladak 26 Duarbagori lakha 26 Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti aphansi neli kachingki kachethanponji aphansi neli bor-iponpo, lasi non alangtum adungsi neli patebok-ikpo. Lahenlo, dak Duarbagori APHLC amaiphu lo. Lasi alangli pen neli ethe the alam kachingkiji aphansi non neli dak alangli along nangpateboklo. O nangliphan tame Karbi Anglong News Channel pen kardom pipajirlo. To kardom, nangliphan ta kardom. Jasemet pen nangliphan karju kangtung ke lalo. Non ke MP kilik mate bangphu kangvai. Hemprek apharman di, Hemprek apharman Parliament House along kepaningjedunji, kepachethandunji pute la non MP election ahutsi bangphu ingvaidun pame nangpo. Kali mati. Lasi non neli thekponlong pulo tangte ladak political party dopik di. Nanglitum lo non opposition party ke nanglitum si non ma ingtang kringlo, APHLC lo, lapen apar tame BJP sorkar non dobomlo, lapen ASDC do, Congress do. Di. La-an angbong a-candidate atum kolo bangphu aphansi non nangli APHLC amaiphu pen nangli klarsap pen Karbi Anglong arat aphan mane la aphansi mane pehai nangji pen nanglitum klardak pen than-iktha. To kardom aphrangsi nanglitum media aphan lapen ke Karbi Anglong lapen East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke along kedo Karbi atum aphan setame neli aphrangsi kachiningri kangtung ke lahenlo. Non kevangji MP election ahut ilitum komat abangphu aphansi ilitum ingvai nangji ma pu laso aputhak si nanglitum nangkarjulo apot lasi neli nangchethakdun nangkokpo. Lasi neli non ningjedamlote lake neli keklem aparty aphan kachirodam pu alam kalilo. Lake rat thekpronglo kedamtang ilitum ningkan ko-an lone pen setame Karbi Anglong arat akemang ke Hemprek pulo. Setame ASDC adin ahut pen setame laso Hemprek a-movement keklemlo. Lasi halaso ahut abangke ilitum Hemprek kehang ahoklo bon pusi Karbi atum penang an kasisong rong aso atum kebi kethe setame halaso ahut ASDC pulote kechinine abang avelo. Lapen no autonomous state no rate pu ke ha osomar atum alam kethek atum lo pon pen kehangjo titilo. Lasi tebon setame aphi laso Hemprek kehang abangke Karbi Anglong arat atum theklonglo, konat-ansi kele dam ma pute. Lasi halaso ahut ahok tema non ASDC atum chependakpik je netum a-Hemprek kehang ke memorandum pipiklo pu. A-memorandum kepilo nelitum ta chinidunlo. Setame halaso ahut a-memorandum kepidam konat-an lelo pute block along circle office si memorandum kepidam da. Ahok pen ke laso memorandum nalo pidam nangji pute lake hala MLA kehaiduntang lapen MP kehaiduntang atumsi hala House along pondun nangji lahai memorandum ke. Ladak block along ta ho, circle office along ta ho puke pon memorandum ke lake kam rorelo lake. Mane ladak keponlote nahok ta mane ledamdelo. Ledamdelo lake. Athema lasi ilitum Hemprek kehang pute kopi pusi MP chopaidunlo, pi pusi MLA pahaidunlo. MLA kepaidun abangke lake state along, session along paningjedunji aphanlo. Pen MP le pahaidun abangke lake hala parliament along, central government along lamthe ke ilitum theklonglo. Halaso ahut ASDC ahut ke Hemprek apharman pusi hem rit chipri abang chiprilo, korte muti, don rap, jati poriyal ta chedamde chevangve la-an anta halaso ahut ili Karbi atum abang ke aron chethik dam dokoklo, arleng jan si che-boycott abang che-boycott lo. Ahokpet Hemprek kehang bon pu kithi kejang ta dolo. Te bonsitame aphi abang ke Hemprek kehang abang ke Karbi Anglong arat aphan ke ari pachardep thanglo. Lasi lason thakthak si Congress atum ta Hemprek kehang pu amen pen NC alanglitum election aphong aphong ta chepahailo latum ta. Sitame Congress atum Hemprek kehang sitame ASDC atum kehang alon rek ta avedetlo. Lapen ke non BJP, BJP atum ta ahokpet pen abang ke ha central government pen nangpachobei lapen ke state government nangpachobei, non la council along nangpachobei ansi aningkan ningkan lapu ai kepada Hemprek amen abang ke non abang ke tingni thudetlo, non abang ke a-slogan anta avedetlo. Bharat Mata pu hangronglo, lapen ke la ilitum Karbi Anglong kehang Hemprek abang ke non abang ke amen ta chethan pon haihe. No autonomous state, no rest pu ta hang haihe. Lason thakthak si ako dothulang arlo asong UPDS pen nangkecheng abang ke KNV, KPF pen lo. Laso pen jilang thupet pen UPDS. UPDS pen ako latum abang ke MoS chetok thudet pen ako KLF atum dolo. KLF atum pen ta ako latum ta sunthulap la KPLT pu ako dothulo, lapen ke non aphi abang ke KPLT lapen KLF atum jilangpet lapen ke PDCK pu jilangpet pensi ako Hemprek abaha aphan ke MoS chetoklo. Sitame laso Hemprek kehang abang ke alanglitum abang ke seat kep si chorthudetlo. La pulote alanglitum aningkan ningkan habit kedo arni arve kachingto lapen ke alangtum longku longdang along kedam lapen alanglitum apran kedam abang ke Karbi Anglong aphan Hemprek kehangpi kalidetlo. Hala Bihari atum aphan seat kep si a Hemprek si hangpi ronglo pusi neli ahin pen kejong non rong nangkokpo. Neli ahin pen neli ahin pen kejong, mane nangli pu, non nangli kaningje ateng pulote la seat kep kechojor abang ke, ne la ili Karbi Anglong arlo atum pisa so chethanglo, la song throk atum si kachojor ma mate la non kedobom BJP sorkar atum si kachojor nangli? La abang ke non kedobom BJP a-government lapen ke hala arlo do asong atum latum abang jilangpet pensi kejor pusi mathadun nangkokpo. Athe pi pulo ma pute halaso ahut nelitum APHLC pen abang ke Bodoland along ason abang ke MoS chetok nangne pusi nelitum la arlo asong atum aphan sitame nelitum APHLC leader atum aphan kechetongji atum aphan, kechetongji aphan bor-ipiklo. Lapen ke Karbi Anglong CM aphan sitame laso kechetok pipi si haladak kedemand pon a-point doma pu la nangpaklang tha pu sitame kehang dolo. Sitame nangpaklang kledetlo. Lasi non abang ke nelitum kejong namji abang ke lalo, hala arlo asong non abang kejordun pu nelitum kejong namji abang ke kopilo pulote alanglitum sitame lamthe sita Karbi Anglong a-CM atum ba ka Assam along a-Chief Minister atum kopima kipu alanglitum kroidundetlo ke. Laso apotsi alanglitum la council pen la arlo asong atum si kejor pu kejongdun nangkokpo. Alanglitum lahai ketok pon a-point theklongle pin pen abang ke alanglitum council atum aphan pu nangji pulo. Je netum ke la abang ke nangpaklangvek nangji, kali le pute netum ke sohi marire MoS chetokte pu alangtum pu nangji pulo. Sitame alanglitum abang lahai ketok kopi pilone langle pin pen alangtum sohi kemari abang ke la song throk atum ta chokchedetlo pusi neli jong nangkokpo. Ante ako nangliphan isi labang padunang, lasi non abang ke nangliphan karju kangtung labang ke non ke MP kele khot apotsi la nangli dak Duarbagori ke nangli si amei phulo. Oh, nangli si amei phulo APHLC pen ke. Non kedobom opposition party pulote kangtang kring ke APHLC atum henlo. Lasi la Duarbagori angkang aphan nangli non muhet jong nangli arlo asong atum aphan ta nangli asapso pale ponpri. Tame arlo asong atum monsam alam dongsi kachetok di. Monsam pute kedo kethak, kadokave tame mesen nangji. Tame non kethek ponlong abang ke bang akhei atum abang monsam do. Kali mati. Do. Bang akhei atum ke monsam do athe pu pisi neli pi ponpo. Athe halaso asong atum non, asong atum puseng nangji pu phale neli pudam kali. Tame halaso kedo ahut abang bang akhei atum abang ke monsam avelo. Athe abang ke Assam angkang tame palik lak tu asonsi do. Tame halaso ahut abang ke ili Karbi atum abang ke asapso ning kangsam ason do. Amne mane bang akhei aphan kaphere nang ason ave. Tame non abang ke monsam alam dong kachetok mon Karbi Anglong tame monsam do nangji pu kachetok pen pini arni abang ke ili Karbi atum abang ke monsam kali aki ipran si kedam thunang si ke-ong. Suluk sulak atum aphan kaita ilitum komat me aphan rep det ho, komat me aphan pathilo tang ho. Lason arjulongpik, lasi lahai hui pulote kaita ili kedo kedam ok chikom rong. Laso aputhak nangli pilo the thini puding. Laso aputhak abang ke neli pudai meng ke lalo, lasi kedamtang an sitame BJP atum pulo. Peace and development pu laso rally ta dolo. Laso aphi abang ke peace, unity, victory and prosperity pu a rally ta alanglitum 26 along ta alanglitum pati pon-elo. Lasi neli kedamtang a media along ta pu victory pute kehai aphansi victory pulo. Tangte ilitum Karbi Anglong along neli jongnam klokpo ilitum kehai konatsi kedo. Neli isi pen isi ladak ke neli purdam nangkokpo, Jankar Saikia aputhak sitame ilitum Karbi atum pini akai isi jail kebeng aphan ahukum thotanglo. Lasi haladak sitame alam et abang ke ahokpet kangsai kave apot. Lapen ke ilitum kopilo ma Kangthilangso along sitame ilitum theklonglo. Haladak arat atum pini arni anta bail enlongle, ahem ari chilile. A case kepo ke Kangthilangso Karbi Anglong along, lapen aphrang ke a case ta dak Diphu si dolo. Dak pen terek ponpit, non ha Nagaon pondet. Non bailable, non bikok. Lapen ke Surmila Ronghangpi alam ta ilitum arjulonglo. Lasi halaso ahut Karbi Anglong ke protest erset prungsetlo. Je la Prakash Borthakur atum aphan ke pusoso aphan ta kokthat pinangji pu. Sitame non abang ke kokthat alam abang helovinglo. Non abang ke abang pusoso ta abang jail pen jok-etlo. Kokthat ta pimove. Ahok kangsai longle. Thik ason thakthak si dopiklo, non kedamtang ilitum non het jong sitame itum Borpung alam ta dolo lapen ake tumi tumi dik alam sitame ilitum dak Kakojan along, Kaipholangso along sitame dolo. Lasi ilitum me haihe. Kopi pusi ladak bang aso la-an angrop nanglonglok ma pulote ilitum Karbi Anglong along ke ahokpet kangsai pithekthe lang pini anta. CBI inquiry pipe. Laso apotsi ilitum ke haladak ahokpet kangsai longledetlo. Lapen ke arlo asong aphan sitame ilitum chelangdam me non Bodoland, lapen Dima Hasao, lapen Karbi Anglong along arlo asong atum aphansi MoS pachetok thekchot, ka Assam along kedo, ko-an one ULFA atum along, non itum langdam sina. ULFA atum along abang ke bang asomar si chiri-et, apinan chiri-et, apiso chiri-et si bang jukdun thubo, arpha longdun thubo. Ne la pudamde je Karbi Anglong ta arlo asong padovek nangji pu neli pudamde. Tebon sitame, ilitum Karbi Anglong along sitame, hala arlo asong sitame, ingtang kring pen kesisong, alangtum ale chopado thek asonte pusi neli jongda. Sitame non abang ke ale chopado dam thekthedet. Laso arlo asong nangsunlap pen abang ke non ke Terapung, Borpung, pura Karbi Anglong along atok ano keche kebi aso pini nangdodun jamlo. Bepar biya sitame nangchoklemdun jamlo. Lasi non abang ke Karbi Anglong along ke non kedam kevang jilang si ilitum along ke phere meme non lason thakthak ke gahutna ke kedo thula. Lasi mo abang ke ilitum chechini nangji abang ke lalo non ta chetheklonglo. Karbi Anglong along Bongo Sena ave pu non ta Bongo Sena ta nangklang-etlo. Lasi ke nelitum APHLC pen kedamtang an sitame ko-an one Bongo Sena alam ta ningjelo. Sitame Karbi Anglong arat atum laso nangkroidunde, lapen nelitum aphan nangnekdun choilo. Lasi hala Bongo Sena atum ke demand kopilo. 1962 aningkan jitia Bangladesh along alanglitum district throk haladak Bongo Bhumi chelongledet ajoine si alanglitum ke non sitame laso 42 Bongo Sena amahang kepathek ke Karbi Anglong along talon nangkoklo pu. Alanglitum ke ladak Karbi Anglong along le ladak a Bongo Bhumi nangkehangdun nangji pu alam kali, ladak si alanglitum lahai amahang kethek nangpati nangji, asai angdeng nangkebidun nangji ke kali. Alangtum kipu ke pilo, netum ke Karbi Anglong along sakori ta nanghangdunde, longle ta nanghangdunde pu. Ante longle nanghangdunde pute ladak la alangtum Bongo Sena amahang kethek ladak nangpati te deno. Sitame ako alangtum hala district throk kechehangji pute alanglitum ha Bangladesh along si chedam nangji pulo. Sitame hadak chedamde si Karbi Anglong along si non abang ke nangningje rong. Lasi ilitum abang ke ladak ke kachingthur amo ta avelo, lapen ke ilitum ladak kehai ta ave, lapen ke ilitum non kevang jilang si ilitum soluk sodak sitame ke-ong nanglang. Mo arnisi ke non kedobom atum an sitame, hele kaman sitame mo arnisi ke-ong nangkok. Ilitum ke kechipu parlam de chanong chelong kali. Bap kecho pen kereng ake kali. Tebon sitame mo isi a-condition dokokji, India along Derdepin pen non terrorist a-country nangmanpo. Pakistan ason, Afghanistan ason, Palestine ason, non nangmanpo. Kopi pusi hadak amonit atum rong aso ta bomb kepangbop charli nangkok. Kopi pusi helicopter charli nangkok. Nangtum helicopter thekthe pute nangtum sang chonam longlelo, nangtum poisa ot longlelo, pu ladak isi a-condition dokokpo, halaso lo pute rong aso sitame helicopter charli nangkokpo, bomb kepangbop ta charli nangkokpo. Isi example neli than nangpo, kedamtang corona ahut. A corona aphu kesoji abang ke malaria, sitame hala ke koidami corona. Corona BJP pede nang gari dun longle, bank dam longle, lapen ke nang bojar chukri dam longle pute ilitum abang ke halaso abang ke corona biji ke chipi nangveklo. Lapen corona biji ta chipidet pen ke aphi abang ke infection dopo. Ladak ke kopilo reaction dopo. Ako alangtum si kethan. Lasi laso corona biji kechipi ta Covaxin, Covishield. La hini jongsi kechipilo pute achethe thihekji puta ako thanthudet. Lasi halaso biji ta pi bor-idet pen amatsi penang an amonit atum ke ahok ne bihok ne sitame ilitum non Karbi Anglong theklonglo. Monit kithi inglumpik non ilitum chetheklong. Lasi Karbi Anglong arat atum hala corona ahut ilitum ko-an ne kesung chetheklong nangle, chechini nangle, halaso apor chemathadam nang. Lasi non sitame ilitum sitame mo pen neli pulo, mo arnisi ke ilitum hele ke-ap bomb kepangbop ta charli nangkok. Kopi pulo mate isi condition mo India jongsi terrorist country nangmandetlo pute ilitum abang ke hele ke-ap nang thekthe pute nang sang chonam longle, ba nang ke school dun longle pu nangpukok pute ilitum ke baidho ke ilitum ke klem nangkokpo. Kedamtang corona ason thakthak. Corona ahut le nang gari dun longle tangho, bojar dun longle tangho, bank dam longle tangho pu baidho hoi ilitum abang ke biji chen nangkok. Lasi Karbi Anglong ke kehai ta avelang, lapen ke ilitum kechingthur ta ave, lapen non kevangjilang si Karbi arat atum ke ilitum jongsi kematha chelarle li pute, ilitum keduk kesung ke non iphrang si ke-ongdang pusi neli jongdam nangkokpo. Choro parpiklo nangliphan Karbi Anglong chelong tame apor nangchipidun apot nangliphan tame sui sui akardom pajirlo. Lasi arju ponlonglo alangli pen tame Karbi Anglong kang monsam mate ning kangsam do ma ave ma, lapen komat akhei atumsi ning kangsam kedo. Lapen anparta bedan MP election ahut Hemprek kehang komat asong atumsi karjap kepatirpiji. Komat asong atumsi koloso political party atumsi Hemprek kehangji. Alangli pen la tame klardak pen thanlo. Lapen anparta me APHLC atum kedamtang Angtong Engti pen asapso kachetonte lapu alangtum hem isi amihi pen alam pon apot tame pini alangli pen klardak pen thanlo. Lasi pini labangso abirta nangkevanpi abang ke lapu-ansi kangton-iklo. Lasi nanglitum rat atum ingthing sainon. Labangso rat atum ingthing sai atengsi nelitum a-channel along comment along nelitum nangpachininon. Lasi neli lamthe pu-ansi ington-ik cheklo, kurvangthu. Roelson Ronghang aphan apran karmudet atum aphan kenep thekthedet pen ajok Bokakhat Police Station along erset prungset kachesongthu. 80 hours pardet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum karlitang Roelson Ronghang ahem humri dambang ave. Kedamtang Bhomkuru arni kangsam porphai throksi ra achitim apor jontu angthin kedo pangthek thekthe atum Roelson Ronghang aphan apran armu tekangdet aphi ta police atum kiri kenep thekthedet ajok kachesong amede Duarbagori lapen Bokakhat along ta hur chodut anpinlo. Kachesong kedeng cheng arni law and order atum nithom anbak apor nangpitha pu atengsi kachesong ingtonkoklo. Bonta patumi penke niphli kechok arni puthot armu chepengthusi kachesong dengthulo. Laso ahut Bokakhat along tribal activist Pranab Dole ta kachesong along ardi pidunsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinrempon. Patumi joksita kachesong ahir dojot theklongsi Golaghat SP nangsun pen rat aphan lamchak pi tekanglo. Bangso ahut nelitum bangphli anbak tebok terai amonit aphan kenepji aphan chesikdinglo. Lapen anpar kaprek kacherapdun dothulang tahai, lasi nelitum aphan malomso apor nangpithutha pusi choningrithu. Jongsi nep ingnang thekthe binonglo pulo tangte nelitum non kevangji Urmi arni penke indefinite strike padoponji pusi rat atum lamthe chepaklangpon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Pulo mati de, lapen 7:30 along tang abangke khobor hingno si nangleronglo. Mane accident pulo, gari pensi accident bon pulo, amat chidun pulo he. Amat ke gari pen le accident kadetlo, anke bangsi nangpachipilolo, mane nangtokpilutlut detlo. Lasi neke la-an EM asor aphan la-an nangkevipi apot neke latum aphan kelongvek nangpo, nangpalongpivek nangpo, lapen nangtum ta nangsaidunvek tha, lapen nanglitum nangchetodunvek tha. Lapen neli CEM ka Council Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo. Neli ta neli sopo ta school padunlo, penang nangsi padunlang mati di. Admission laplo anke school padunlo sitame ne non ne konat pen lo ne school pacharlipo laphan. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphan ne please alangphan choningrilo, lasi neliphan nangrapvek, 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 nangrapvek tha CEM Tuliram Ronghang, nahok le do sitame nangli neliphan nangchinsora, Karbi atum aphan nangchinsora, nangli neliphan nanglangra, la neli sopo aphan nanglangra, neli sopo pacharliji aphan neliphan avarsai, neliphan nangrapvek tha pusi ne CEM Tuliram aphan sitame chohanglo. Lapen nanglitum an aphan an sitame la ansose non la longle tik an sitame nangchesongpidunbom tha, ansose nangchesongpidunbom tha, lapen huni bar arni ke dak kechosi longvek pu apot, laso arni ke longle tik ladak pen dam nangji lapen thur nangji, alangtum vangvek tha, nangchetodunvek tha pusi nangtum pen choningri an. Ke dohani hamra jonta chokrata to dohani ke rai rokon lora heke no. Mor chua putu ganda u chua puta konda u to ke kono kono korek nai je u apon maiki chua puta kane kam bon kore ki kore nai kore u ke kele adha bate mar ke pelai dibo lage. Ke heke jai jira police uta olai nai je 3 din ke date khujlo 3 din roi dilen man ti aaj aro 3 din ke date khuje kobe phone korte thake hanike khiluari rokon khelate thake. He police ki rokom bhai bheje hanike hanike Bangali manush ke ba hanike Karbi manush ke son sason de. He ajle olai nai khe kele murder kora manush take. He son nai mai dheno so direct halal koral rokom marbo lage niki? Ki dosi kore chokrata kake uke chor kore jai do niki ke koro? No ke koro ghore ke koro rakhe jai do niki je phone korbo lage chokrata ke? Kele marbo lage ajle olai nai khe kele police ki kore? Assam ke police ajle jolak nai pere chokrata ke hanike gaon ke? He murgi mara rokom mai delen ki karone mari ko chua puta nai khe niki? Bap mai nai khe niki? Insaf lage na hanike ajle insaf dek nai pai the. Police hai Assam ke police ki dekha hai? Ki tamasa kore hanike? E rod bhuke piyase je hanike lili mai kore ajle chokrata ke insaf nai dilai hai. Ki kore hai police hai? Police ke koi de husiar rohok nale hulustul lagai dibo hani. Hanike Bangali man sada di ayai nai khe. Jodi awe khoi hole police husiar rohok nale ako jang lagai dibo hani. Ke ko manek nai khe. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.